Хас сайын ахсын республика үрдүнэн аһаҥҥа тэнийиитин боппуруоһа сытыытык турар. Ходуһаны ходуһанан энчирэттэн дьон кыстыыр отун булунарыгар үгүс күчүмэҕэйдэри көрсөр. Бу күннэргэ Ньурба улууһугар бу үөнү-көйүүрү аҕыйатар сыаллаах ходуһалары анал дьаатынан эмтээтилэр. Роман Савинов салгыыр. Ньурба улууһугар кэнники сылларга кураан дьыллар туран аһыҥа мэнээктээһинэ элбэх уустуктар үөскэтэ сырытта. Сороҕор дьон ходуһата үүнүүтэ мөлтөҕүн таһынан, аны аһыҥа бадьыыстаһан тыа дьоно бүтэһик уһугар Кыс ортото от атыылаһарга күһэллэллэр. Маныаха быйылгыттан аһыҥаны эрдэттэн дьааттааһыҥҥа оройуон күүскэ ылыста. Улуус үрдүнэн туох баар нэһилиэктэргэ ити аһыыка туран эрэрэ бэлиэтэммитэ. Ол иһин бу күһүн биһиги бу куораттары ыҥыраммыт туох баар ити хэттэ нэһилиэги бирбэкэлэппиппит. Онно буллаана бу кубушкатын уурааһына допустимыттан наһаа улахан диэн буолта. Ол иһин ити быйыл бу эмтээһиҥҥэ ыҥыртаан бу нэһилиэктэригэр иһэрдэн эмтиһи диэбит. Оройуоҥҥа бастакынан Дьиикимдэ нэһилиэгэ аһыҥан утар охсуһууга турунна. Дьааттааһыҥҥа Россельхозкиин Саха сиринээҕи филиалын анал исписэлииһэ кэлэн үлэлэһэ сылдьар. Нэһилиэк ходуһаларыгар аһыҥа мэнээктээбитэ тута көстөр. Исписэлиис анал куйуурунан аҕыйахта дайбаан ылбыта сетка иһэ аһыҥанан туола түстэ. Ходуһаны ыстарарга анал аккорд диэн дьааты тутталлар, испиэс техниканан итиэннэ ранцевай опрыскивателлэринэн ыстараллар. Үчүгэйдик ыһыллыбыт буоллаҕына где-то час, икки чааһынан уже эффект көстөр. Бу аҥы плана первый, второй, третий возраст диэннэр, а то блин бу хата кини хаҥатаххан первый возрасты на час чаас иһинэн уже хаптатар. Биллэн турар, дьаат аата дьаат куһаҕан дьайыылаах буолар, чуолаан сүөһүгэ сэрэхтээх. Дьааттаммыт сиргэ 20 күннээх харантыын биллэриллэр. Маныаха Дьиикимдэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата дьааттаммыт сиргэ сүөһү киирбэтин диэн ходуһалар күрүөлэрин саҥардыыга эрдэттэн үлэлэспит. Сылын аайы биһиги бу бэс ыйын уон чыһылатыгар дылы нэһилиэк эр дьоннорун күүһүнэн уһубуотунньуктуубут күрүө бу ходуһа хабыытын өрөмүөнүгэр. Инньэ гынан оттон икки күнү быһа биһиги ходуһабытын хабаммыт өрөмүөннээммит билигин уже бу аһыҥа дьаатыгар бэлэмнээх олоробут. Бу күннэргэ Дьиикимдэ нэһилиэгэр аһыҥаны дьааттаан бүтүөхтэрэ, ол кэннэ өссө хас да нэһилиэккэ маннык үлэ барыа. Уопсайа оройуон үрдүнэн 5200 гектартан тахса иэннээх сиргэ аһыҥаны дьааттыахтара. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.